الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک شعر ہے کہ کس طرح تیرا کروں. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bir şiiri var. Ben şükürlerimi nasıl ifade edeyim? Nasıl bu tam hakkıyla yerine getirebilir ki demektedir. Allah-u Teala'nın lütufları ve rahmetinin şükrünü eda etmek mümkün değildir. Yaptığım her yolculukta kendine özgü, kendine has Allah-u Teala'nın özel lütfu ve özel nimetleri inmektedir. Geçenlerde Almanya calsası gerçekleştirildi. Ben bu calsaya katıldım. Orada da calsaya ilaveten Allah Teala'nın lütufları ve rahmeti öylesine indi ki kişinin imanı daha da artmaktadır. Esas itibariyle Allah Teala vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği sözler günlük olarak her gün yeni bir yücelikle, yeni bir parlaklıkla görünmektedir. Amir Saab, Almanya amiri, bu bizim ve benim meslektaşlarımın Almanya'da gördüklerimiz bizim hayalimizin çok çok ötesindedir diye bana bildirdi. Hem Alman misafirlerden hem de Alman medyasından öyle ilgi vardı ki bu daha önce hiçbir zaman görülmemişti. Camilerin temel taşının atılması ve diğer faaliyetler öncesinden daha fazla ilgi görmekte. Bu Almanlardan görülen ilgi ve hükümet seviyesinde olsun eğitim görmüş hakim insanlardan daha fazla ilgi görüyordu. Hatta papazlar, kiliselerden gelen papazlar daha fazla ilgi göstermişler ve calsaya da katılmışlar ve biz yine Allah Teala'nın lütfunun indiğini, daha öncesinden daha fazla bu lütuflara sahip olduğumuzu gördük. Her durumda insanların düşüncesi ve hayalleri Allah Teala'nın lütuflarını ve rahmetini hiçbir zaman kavrayamaz. Orada birçok beklentiler vardı cemaatin Almanya'da. Çok ilgi olacaktır ve çok kişi gelecektir diyordu. Fakat Alman cemaati hiçbir şekilde böyle geniş bir insanın kendi beklentisinin çok ötesinde olduğunu hayal bile edemediler. Allah Teala onlardan razı olsun. Benim alışkanlığım olduğu gibi bir taraftan şimdi bu nimetlerden, Allah Teala'nın nimetlerinden bahsetmek istiyorum bu turla ilgili olarak. İkinci olarak da calsanın çalışanlarına teşekkür etmek istiyorum. Farklı farklı calsayla ilgili olarak idari meselelere ve ayrıca onlara da teşekkür etmek istiyorum. Bu tur sadece 10 gün gibi kısa bir dönemde yapıldı. Bu zamanda 2 caminin temel taşı atıldı ve 2 ayrı camide açılışı yapıldı. Allah Teala'nın lütfuyla orada
bu camiyle ilgili olarak yapılan faaliyetler son derece, davetler son derece etkindi. Bu nedenle İslamiyet'in mesajının ve tebliğin yapılma fırsatı elde edilir. Bu caminin açılışıyla yapılan faaliyetlerde, kutlamalarda insanların aklındaki yanlış fikirler giderildi. Söpan Camisi'nin temel taşı atıldı. Söpan Camisi'nin de açılışı yapıldı. Bu cami zaten bir bina halindeydi. O satın alındı ve bu camiye dönüştürüldü. Allah Teala'nın lütfuyla cemaatin üyeleri 7000 saat vakari amel yaptılar bu camiyi dönüştürmek için. Ve sonra bizim Beytül Rahim camimiz var. Onun temel taşı da atıldı. Esas itibariyle bu caminin açılışı yapıldı. Ondan sonra Beytül Hamid Camisi, onun da temel taşının atılma merasimi yapıldı. Bütün bu faaliyetler, yerel üyeler, belediye başkanları, siyasetçiler ve dini temsilciler bu faaliyete katıldılar. Beytül Ata Camisi'nde o bölgedeki ülke temsilcisi konuşmasında şöyle dedi. İlk önce bizi tebrik etti. Ondan sonra ben camianın açılışına Aralık ayında katılmıştım. Ayrıca referans vererek Mescid Nur Camisi'nin açılışıyla ilgili olarak yine konuştu ve Ahmedilerin olumlu davranışları ve İslamiyet'in talibatlarından bahsetti. Sizin cemaatinize son derece saygım var ve bizimle beraberce çalışmanızdan dolayı teşekkür ediyorum ve hepinize teşekkür ediyorum. Öyle programlar yaptınız ki pozitif, olumlu olarak İslamiyet'i halka tanıtmaktasınız. Charity Walk, sokakların temizlenmesi, farklı çocuk organizasyonlarına yardım etmek ve diğer görevleri yapmaktasınız dedi. Birçok ifadeler vardır ki bu olayda ben bunların bazılarını seçeceğim diyor huzur. Bu caminin açılış töreninde hemen hemen 270 Alman misafir geldi. Belediye başkanları 4 yerden, ülke temsilcileri, siyasi partinin başkanı, başkan yardımcısı, parlamento üyeleri ve farklı kiliselerin papazları, polis müdürleri ve aynen onun gibi farklı şehir belediyesinin temsilcileri hepsi katıldılar. Sonra farklı seviyelerden herkes gelmişti. Beytül Hamid Camisi sonra orada şehrin birinci danışmanı kendi konuşmasında şöyle dedi. Ahmediye cemaati bizim şehrimizde çok uzun yıllardan beri burada bulunmaktadırlar. Ben son derece onların olumlu sosyal gayretlerinden dolayı onları tanımaktayım. Bu caminin açılışı
siz yerel faaliyetlere katılmak arzusunda olduğunuzu göstermektedir. Yine sözüne devam ederek sadece sözleriniz değil, sizin davranışlarınız da bunu göstermektedir. Sizden sadece iddiada bulunmadığınızı, fakat bunu davranışlarla devam etmektesiniz. Bu hakimdir. Siz bu ülkenin kanunlarına itaat etmekle kalmayıp bunları takip etmekte ve tolerans göstermektesiniz. Aynen yerel misafirlerden birisi 81 yaşında bir bey şöyle konuşuyor. Şöyle diyor. Benim hitabımı duyduktan sonra şöyle diyor. Sizin halifeniz ne söylüyorsa belki bunları ben hayatımda belki ben bunları göremeyebilirim ama onlar vasıtasıyla siz göreceksiniz ki cemaatinizin kurucusu vasıtasıyla bu mesaj, gönderilen mesaj dünya tarafından kabul edilecektir ve İslam böylece yayılacaktır. Aynı misafir ertesi günü de katıldı ve kalbimde sizin dininizin gerçekliğini kabul ediyorum. Bana namaz kılmayı öğretin ki ben de namaz kılayım. Allah-u Teala'ya boyun eğeyim. Ondan sonra bu programın kapanışında o bölgenin belediye başkanı bizim cemaatimizin yerel sadrına geldi ve şöyle dedi. Bizim arzumuz sizin imamınız bizim bölgemize merkezimize gelsin. Onun konuşmasını duyduk. Birçok politikacılar onun hitabı aydınlatıcı adrestir. Sizin imamınızın adresi, sizin cemaatinize yapılan konuşmalar bizim kalbimizde derin bir etki bıraktı ve olumlu bir etki bıraktı. Sadır sahab ondan sonra devamlı olarak insanlar bizim camimizi ziyarete gelmektediler. Ne zaman bir cami yapılırsa yeni tebliğ yolları ve cemaatin tanıtımı açılmaktadır. Sadır sahab bu caminin açılışından 2 gün geçti. Bu camiyi 500'den fazla kişi ziyarete geldi. Birçok kişiler son derece ilgi gösterdiler. İslamiyet'in talimatlarını öğrenme arzusundalar. Esas itibariyle Sadır Sahaba birçok gelen kişiler bunlar dışarıdan değil bizim kendi cemaatimizden olan insanlardır. Onlar konuşmaktadır. Bir hanım sizin sözlerinizi ve konuşmanızı duyunca son derece aydınlandım dedi. Bizler herkesi sevin, kimseden nefret etmeyin sloganını defalarca duyduk. Ve ondan sonra birçok şeyler insanları ayırmaktan ziyade birleştirmektedir. Kişinin bu din konusuna insanlar üzerinde düşünmeli ve orada esas itibariyle insanları birbirinden ayıran değil, birleştirici özellikler bulunmaktadır. Bir misafirlerden bir hanım şöyle dedi. Zamanın halifesinin verdiği mesajda İslam tolerans dinidir. Bu son derece çok önemli bir mesaj olup sizin imamınız bunu devamlı olarak açıklamaktadır. Bu kişi geçmişte de bizim faaliyetlerimize katılmıştı. Başka bir misafir şöyle diyor. Ben son derece iyi hissediyorum. Sevgi, saygı birçok kereler kullanılmıştır. Ben kendim aktif bir üyeyim. Sevgi kelimesi çok önemlidir. Fakat ben bu kelimenin kilisede bu kadar kullanıldığını hatırlamıyorum. Bu beni son derece etkiledi. Bu kadar bilgim yoktu Ahmediye Müslüman cemaati. Fakat bu sevgi mesajı bugün her yerde verilmemektedir. Herkes farkındadır ki bu konuyu kapatmama veya gizlememe neden yoktur. Almanya'da İslam'la ilgili olarak doğru fikirlerimiz yoktu. Esas itibariyle İslam'la ilgili olarak tam olarak gerçek manzarayı ortaya koydunuz. İnanıyorum ki kiminle ilişki kurursanız o kişi
gerçeği ta kendisini almakta ve görmektedir. Bu açıdan yine televizyondan ve gazeteden muhabirler benimle mülakat yaptılar ve orada İslamiyet'in gerçek talimatlarını ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın gelişinin nedeni ve camilerin amacını ortaya koydum ve bana bu konularda sorular soruldu ve ben de onların cevabını verdim. Toplam olarak 30 gazete, 3 radyo ve 5 televizyon bütün bu faaliyetleri gösterdi. Alman cemaatinin tarihinde ilk kez Calsa ZDF'de ülke televizyonunda yayınlandı. Caminin 27 Haziran'da açılışı yayınlandı ve bu yayın 3 dakikaydı. Orada benim videomu ve caminin temel taşını atarken benim resmimi gösterdiler ve ayrıca tanıtım yaptılar. Basılı medya ve gazeteler vasıtasıyla cemaatin mesajı hemen hemen 1.2 milyon kişiye ulaştı. Bunun gibi resimler vesaire vasıtasıyla bizim mesajımız da yayıldı. Almanya'dan, İsviçre'den ve diğer ülkelerden gelen televizyonlar cemaatin programlarını yayınladılar ve böylece Ahmediyet'in mesajı 3 ayrı ülkeye de yayınlanmış oldu. Alman cemaat en azından bunların gerçekleşmesini hiç beklemiyordu. Gazetelerde Minspit'te zamanın halifesi konuşmasında şöyle dedi: bu binalardan bir tanesi pazar yeriydi ve camiye döndürüldüğünde birçok şeyler vardır ki burada verilen para olarak bu fiziki şeyleri satın almak için para harcanmaktadır. Bir camide gerekli olan manevi şeylerdir ve bunlar özgür olarak verilir. Bu gazetelerde bunlar yazıldı ve ayrıca çanda sistemi de yazıldı. Orada cemaat, Alman cemaati resmi olarak hükümet seviyesinde cemaat şimdi kendi okullarını açabilirler ve ayrıca farklı farklı programları yapabilirler. Esas itibariyle bir nevi vergide alabilirler. Ben şöyle dedim, cemaat çanda vermekte ve bunu mutlu olarak vermektedir. Bu cami bu fedakarlıkların sonucu alınmıştır. Bunun için bizim herhangi bir vergiye ihtiyacımız yok. Hükümetten bir yardıma da ihtiyacımız yoktur. Veya herhangi bir kişiyi de zorlayamayız. Bizim Ahmediler Allah Teala'nın lütfuyla öyle fedakarlıklar yapmaktadırlar ki bunları severek ve arzu ederek yapmakta ve Allah Teala'nın rızasını kazanmak için vermektedirler. Onu cemaatine ve camiye harcamaktadırlar. Bir misafir şöyle ifadede bulundu. Halife ile cemaat arasındaki ilişki başka insanlar tarafından da fark edilmektedir. Ahmedilerin halifeye olan sevgisi başka herhangi bir ilişkide, dünyada hiçbir ilişkide görülmemektedir. Ahmediler daima halifeye yakın olmak istemektedirler ve bu ilişkiler, halife ile cemaat arasındaki ilişkiler ve onun tam tersi başka insanlar tarafından da ve diğer misafirler de bu noktada yorumda bulunmuşlardır. Buna benzer yorum ve ifadeler bulunmaktadır ve bunları bir kenara bırakacağım. Ben onlara İslamiyet'in talimatlarını açıkladığımda her din sevgi ile görülmelidir. Bunlar bizim talimatlarımızdır. Bu cami
bu amaç için kullanılmaktadır. Bununla birlikte gazeteler ve internette bu noktayı sık sık tekrar ettiler. İnternette de bu resimler, caminin resimleri gösterildi. मैं इस्तीफा अल्लाह ताला के फजल से ये तो मसाजिद के जरिए से Bu sefer Allah Teala'nın lütfuyla Calsa, Almanya Calsası geçmişine göre çok tebliğler yapıldı farklı farklı açılışlar nedeniyle. Fakat Calsa raporunda Fransa ve Belçika'dan yeni cemaate katılanlar geldi. Malta, Estonya, Iceland, Litvanya, Macaristan, Rusya, Tacikistan, Kırgızistan, Kosova, Arnavutluk, Bulgaristan'dan vesaire bütün bu ülkelerden delegeler, Müslüman olmayanlar ve tebliğ yapılanlar geldiler. Cemaate sevenler, tebliğ yapılanlar ve Ahmediler geniş sayıda delegeler Bulgaristan'dan, Makedonya'dan 53 kişi geldi. Bunların arasından 50 Hristiyan, 10 gayri Ahmedi ve 22 Ahmedi geldi. Onlar binlerce mil uzaktan geldiler. Her biri şöyle dedi, biz son derece etkilendik bu manevi çevreden, Calsa'nın manevi çevresinden etkilendik, atmosferinden etkilendik. Ahmedi bizde bu yeni bir reforme oldu ve gayri Ahmedi böyle bir manzarayı daha hayatımızda hiçbir zaman görmedik dediler. Alman Calsası Avrupa'dan ve Doğu Avrupa'dan bir merkez haline geldi. Allah Teala'nın lütfuyla insanlar farklı farklı Avrupa ülkelerinden kolayca buraya gelip gitmektedirler. Bu nedenle tebliğ alanı devamlı olarak genişlemekte ve yayılmaktadır. Her zaman olduğu gibi, belirtildiği gibi hizmetler ve su dağıtan çocuklar ve yaşlılar bile hizmet etmektedir. Burada yapılan bütün hizmetler sistem altındadır. Her misafir bununla ilgili olarak yorum yapmışlardır ve bazıları bu mucizedir dediler. Melita Traja sahiba, Hristiyan misafir, İngilizce profesörü şöyle dedi, ben Calsa'ya ilk kez katıldım. Her şey bir disiplin ve organize edilmiş şekilde ve bir sistem altında çocuklardan büyüklere kadar herkes yardım etmekte ve hizmet etmektedir. Burada göstermektedir ki cemaatinizin çok yüce bir seviyesi bulunmaktadır. O şöyle diyor, sizin imamınızın konuşmasını dinleyerek İslam'ın ne demek olduğunu anladım. İslam sevgi, saygı ve herkes için barış demektir. Ben burada Calsa bizi tamamen değiştirdi. Calsa sadece Ahmediler üzerinde etki bırakmakla kalmayıp Allah Teala'nın lütfuyla Calsa Hristiyanların üzerinde de çok büyük etki bırakmaktadır. Makedonya'dan bir doktor delege ile birlikte Calsa'ya katıldı. O şöyle dedi, ben doktorum. Ben farklı 3 savaşta Balkanlarda hizmet ettim. Ben insanoğluna son derece hizmette bulundum. İnsanları farklı ülkelerden bu Calsa'ya katıldıklarını gördüm. Fakat hiçbir şekilde onların arasında bir ayrıcalık yapılmamaktadır. Burada halifenin konuşmasını dinledim ve kesin olarak ben doğru yerimi buldum diye ikna oldum ve ben bu değişikliği yine başkalarına vermem ve böylece biat etmeye karar verdim ve Calsa'nın son günü biat etti. Ben ayrıca hacca da gittim ve orada Müslümanların ne olduğunu gördüm ve orada ben o
Orada daha fazla politika yapıldığını gördüm. Orada tebliğ ettiklerini yapmıyorlardı. Benim kalbim tatmin olmadı. Fakat cemaatin ortaya koyduğu reform son derece güzeldir. Cemaat hiç kimseyi İslam'ın dışına atmamakta. Bilakis İslam'da iman daha da artmıştır bilakis. Şimdi ben Ahmediyeti kabul ediyorum ve bu yol benim için sırat-ı müstakim, dosdoğru olan bir yoldur. कि हैरत अंगेज बात है, इतना बड़ा मजमा और कोई पुलिस वाला नहीं, ये देख के भी हैरत हुई। Ve o tamamen son derece hayret vericidir. Böyle çok geniş bir toplantıda polis yoktur. Bu da demektir ki hükümet tatmin olmuştur. Burada hiçbir kavga ve gürültü çıkmayacaktır ve çıkmamaktadır. Yine devam ederek zamanın halifesi belli noktaları açıklamaktadır ki ve ben daha önce hiçbir şekilde bir molladan, hocadan duymadım. Şimdi sizinle beraber olmaktan gurur duyuyorum. Halifenin olduğu yerde gurur duyuyorum. Halifenin olduğunu duyduğumda ben doğru yolu bulduğuma inandım ve çünkü hidayete ihtiyaç vardır. Hilafet vasıtasıyla hidayete ihtiyaç vardır. Ondan sonra Makedonya'dan genç bir kişi ismi Byron yeni Ahmediyeti kabul etmiş. Daha önceden de Müslüman imiş. Esas itibariyle o öyle bir Müslüman aileden gelmiş ki orada son derece aşırılık ve aşırı din bilginleri arasında doğmuş. Benim büyük babam Ahmedi oldu fakat muhalifliği yapıldığından evi terk etti. Fakat bir müddet sonra hanımı da Ahmediyete biat oldu. O Calsa'ya gelmişti. Makedonya'dan gelen insanlar nazım yazmışlardı ve onun okumasını istedim. Bu nazımı öylesine güzel okudular ki çocuklar da onu inşallah MT'ye bunu yayınlanacaktır. Birinin sesi çok güzeldi. Ayrıca yerel çocuklar da buna katılmışlardı ve öyle güzel, harika bir atmosfer vardı ki. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in övgüsü ve vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişiyle ilgiliydi. O bunu Calsa'da okumak istedi fakat o fırsat bulamadı ama bana okudu. Ben burada organize edenlere böyle insanlar nazım okumak isterlerse onlara izin verilmelidir ve ondan sonra başka nazımlar yerine onlara fırsat verilmelidir. Farklı farklı ülkelerden gelenler nazım okumaya izin verilmelidir. Bu zamanda yine Almanlar çok az nazım okudular. Ondan sonra konuşmadan sonra söylenmektedir nazımlar. Bunun için organizasyonlar bu noktalara dikkat etmelidirler. Bir arkadaşımız Belçika'dan geldi. O da Calsa'ya katılmıştı. कि मैं जमात अहमदिया की बाहमी ख़ूबत प्यार और मोहब्बत और इंसानी खिदमत से बहुत मुतासर हुआ हूँ। कहते हैं मैंने 2 साल से जमात O ben karşılıklı sevgi, kardeşlik ve uyumdan çok etkilendim. 2 yıldan beri cemaate çalışmaktayım, okumaktayım. Fakat ben Müslüman olmama rağmen bu noktaları görmüyordum. Bir gün rüyamda ezan okunuyordu ve ben namaza çağrılıyordum ve işte bu İslam idi. Bugün huzurun konuşmasını duyduğumda Müslüman olmayanlara yaptığı konuşmada bu bende büyük bir değişiklik yarattı ve ben karar verdim Ahmediye'de girmeye ve böylece biat ederek Ahmediye cemaatine girdi. हमारे वहाँ के अयाज और ये सब बयान करते हैं कि जलसे से पहले रोज़ शाम को एक
Başka bir kişi şöyle diyor. Casana'nın ilk gününde akşamleyin tebliğ yaptığı Ganalı bir kişi, o bölgenin sadırı onu buraya getirdi ve bu kişinin kalbi hemen hemen Ahmediydi. Fakat ondan araştırdığında belli zorluklardan dolayı hemen biat edemem demişti. Her neyse geceleyin oradan ayrıldı ve ben bunu birazcık geciktirerek daha sonra size haber vereceğim dedi. Esas itibariyle oradan ayrılıp gece uyumak için geldiğinde çok arzulu ve heyecanlı bir şekilde şöyle dedi. Huzurun Müslüman olmayanlara yaptığı konuşmada artık biat etmemek için hiçbir nedenim yok dedi ve biat ederek oraya geldi. Bir Hristiyan casaya katıldı ve şöyle bir yorumda bulundu. Huzurun konuşmasını dinledikten sonra son derece mutlu oldum. Çünkü özet olarak ve derinden İslamiyet'in derin noktalarını açıkladı ve İslam'ın ne öğrettiğini, talimatlarını açıkladı. Ben böyle dosdoğru ve derin bir açıklama beklemekteyim Hristiyanlardan. Biz çok az birimiz, çok azlarımız böyle dosdoğru ve doğru şeyler söylemekteyiz. Bir hanım şöyle dedi. Ben buraya birçok yeni şeyler öğrenme fırsatını buldum. Ben bunları daha önceden bildiğimi zannediyordum. Fakat buraya geldiğimde bunları daha değişik açılardan öğrendim. Bu bende çok derin bir etki bıraktı huzurun konuşması. O son derece farklı, zor olan farklı konulardan bahsetti ve bunu öylesine güzel açıkladı ki bu açıklamaları din bilginleri tarafından birçok kitaplarda yazılmıştır. Fakat buna rağmen bunu öylesine güzel açıklamıştır ki öyle seviyede herkes anlaşılabileceği, herkes tarafından anlaşılabilecek şekilde açıkladı ve İslamiyet'in talimatlarını herkes anlamış ve herhangi bir yanlış anlamayı yaratmamıştır. Ve daha sonra bu cemaat çok belirgin özelliği olan bir cemaattir dedi. Bir Ahmedi'nin bildirdiğine göre bir genç Ahmedi, Alman Ahmedi arkadaşıyla birlikte geldi ve ben Hristiyanım dedi. Biz onunla konuşmaya başladığımızda o öylesine konuşuyordu ki sanki bir Müslüman gibiydi. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak son derece saygı ile konuşuyor ve sallallahu aleyhi ve sellem diyordu ve bunun yanında şimdi namaz zamanı ben abdestimi alacağım dedi. Ben halifenin arkasında namaz kılmak istiyorum dedi. Ahmedi, sen Hristiyan olduğunu söylüyordun başında. Fakat sen şimdi konuşma tarzın sanki Müslüman gibisin. O 6 ay önce Ahmediyete girdim. Muhammed'in Hayatı adlı kitabı okudum ve ben papazımla konuştum. O bana hiç cevap veremedi. Böylece kalbim değişti. Şimdi bütün dikkatim bu kitabı okuduktan sonra dikkatim İslamiyet'e döndü ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatını öğrendim. Belli bir seviyeye kadar öğrendim. Litvanya'dan Almanca öğretmeni Karl Heinz şöyle diyor, ben son derece etkilendim ve gözlerim açıldı. İlk kez öylesine cemaatle yakınlaştım ki Calsadan önce olumsuz bir düşüncem vardı. Fakat şimdi tamamen değiştim ve dikkat ettiğim bir şey var. Birçok dinler arasında benzerlik vardır. Örneğin Allah ve Allah Teala'nın rahmeti ve diğer konularda ortaklık vardır. Sonra ilave ederek öyle bir şey vardır ki karışıklık vardı benim aklımda. Niçin insanlar alkışlama yerine slogan atıyorlar diye düşünüyordum. Fakat cemaatin imamı bana öyle güzel şekilde cevap verdi ki ve bana çok tatmin edici bir cevap verdi.
alkışlamak hiç şüphesiz bir mutluluğu ifade eder. Fakat sloganda hem dua hem de övgü vardır. Allah-u Teala'nın övgüsü. Sloganda ayrıca bir mutluluk, övgü ve Allah-u Teala'nın övgüsüyle dua vardır. Bir Hristiyan Papa Malta Üniversitesi'nde felsefe öğretmektedir. Ayrıca gazetelerde makale yazmakta ve çok bilinen ve fikirlerini belli siyasetlerle ilgili olarak fikirlerini kilisede vermekte ve ayrıca Philosophy of the Teaching of Islam 4. halifenin İslam Response to Contemporary Issue adlı kitabını okumuş ve ayrıca Jesus in India İsa Aleyhisselam Hindistan'da adlı kitabı da okumuş ve ben Jalsa'ya katıldıktan sonra benim düşüncem cemaatle ilgili olarak olumlu olarak arttı demektedir. Şimdi tamamen karar verdim ki Ahmediye cemaati son derece barış seven bir cemaattir. O ayrıca bir yüzük satın alarak bunun Allah kulları için yetmez mi yüzüğü alarak bunun anlamını sordu ve bunu ona açıkladığında bunu daima güzel bir yerde saklayayım dedi. Ve benimle mülakat yaptı ve Papa ile ilgili bana soruldu. Hiç onunla ilişki kurdunuz mu diye sordu bana. Evet, biz onunla ilgi kurmaya çalıştık ama biz kontak kuramadık fakat dünya barışı ile ilgili olarak ona mektup yazdım dedim. Ona imzalı mektup göndermeme rağmen o bana cevap vermedi dedim. Bunun üzerine Hristiyan çok kızdı ve böylece tebessüm etti. Burada da bir olaydan bahsedeyim. 2. Halife Hazretleri bir keresinde Fazıl Camisi'nin açılışı için geldiğinde ilk kez buraya, ondan sonra İtalya'ya gitmişti o zaman ve orada Hazreti Müslim Maud 2. Halife Hazretleri Papa ile görüşmek istemişti. Onunla ilişki kurulduğunda Papa ona cevap verdi. Benim sarayım tamirat altında. Onun için sizi ağırlayamam. Benim için bu çok zordur. Orada bir gazeteci vardı ve 2. Halife Hazretlerine Papa ile tanıştınız mı dedi. Evet, onunla danışmak istedim ama onun cevabı böyleydi dedi. Gazeteci bunu kendi gazetesinde yazmış ve Papa cemaatin imamına benim sarayım tamir ediliyor. Onun için sizinle tanışmam çok zordur demişti. Bunun altında belki zamanın halifesiyle karşılaşmaktan kaçındığı için onun sarayı hiçbir zaman tamir edilmeyecek diye gazetesine yazmıştı. Her neyse ne yapmamız gerekiyorsa biz onu yapmaktayız. Bir Ahmedi Şehir Ali sahip Kırgızistan'dan gelmişti. Ben 2007 yılında biat ettim. Bizim ülkemizde cami yoktur. Benim arzum Ahmediye cemaatinin camisinde namaz kılmak arzusundaydım. Almanya'ya geldi ve o farklı camilerin açılışında orada kendisi bulundu. Ve böylece arzusu yerine geldi. Karakule İsmail sahip o da oradan gelmiş ve Ahmediyeti kabul etmekten dolayı Allah-u Teala'ya ve Jalsa'ya katıldığından dolayı şükrediyordu. Bir Necer'den Müslüman Almanya'ya gelmişti. Afrika'da birçok hocaları dinledim fakat onun burada halifenin konuşmasını dinledikten sonra daha önce hiç bu etki yapmadı. Cemaati yakından gördüm, Jalsa'ya katıldım ve biat etmeye karar verdim. Aynı yolda
Morocco'dan bir arkadaşımız vardı. O, ben de diğer Müslümanların ve Ahmediye cemaatinin tefsirini okudum. Gerçek tefsir vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ve onun halifesinin yazdığı tefsirlerdir. Buraya geldikten sonra birçok zorlukları ve problemler çözümlendi. Tamamen tatmin oldum ve Ahmediyeti kabul ettim dedi. Calsa'ya geldikten sonra hanımlarım ve çocuklarım biat etmeye karar verdiler. Başka bir arkadaş Nijer'den, o da Müslüman. Ben daima eğer herhangi bir peygamber varsa, hayattaysa bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem olmalıydı. Bilakis İsa aleyhisselamdan ziyade ben bunun üzerinde düşünüyordum. Belçika'ya geldikten sonra Ahmedilerle ilişki kurdum ve bu problem, aklımdaki bu problem böylece çözümlenmiş oldu. Bundan sonra arkadaşlarıma bahsettim ve sanki bu cemaat gerçek gibi görünüyor dedi. Ben ayrıca hilafet müessesesini ve onun nimetini anladım ve bu cemaati gerçek buldum ve hilafetin olduğu bir cemaati görünce son derece memnun oldum. İslam hilafet olduğu sürece ilerler. Bu cemaatte en çok sevdiğim şey ne söylüyorsa söylediğini yapmaktadır. Kur'an'dan ve hadisten bunları ortaya koymaktadır. Daha önceden biat etmemişti fakat son gün biat etmeye karar verdi. Ondan sonra Bamattu Sahab, o da Kırgızistan'dan. O daha önceden acaba hiç halifeyle karşılaşacak mıyım diye düşünüyordum. Daha önceden Ahmediydi. Ve ondan sonra bütün calsaya katıldı ve benim imanım daha da arttı dedi. Özellikle Kırgızistan'daki Ahmedilere dua ediniz. Onların durumları çok zordur ve Allah-u Teala onların problemlerini gidersin. Sözde din bilgileri bütün bu problemleri yaratmaktadır. Allah-u Teala onlara akıl versin veya onlara gazap indirsin. Bir Ahmedi Lübnan'dan, o bir gün 13 yaşındaki oğlum bana şöyle dedi. Sen daima ahir zamandan korkarsın. Fakat bu ahir zaman ne zaman gelecek? Belki 100 yıl kalmıştır oğlum. Hayır, doğru değil dedi. Bizler ahir zamanda yaşamaktayız. Bu 12-13 yaşındaki oğlan diyordu bunu. Ondan sonra oğlu, sen Deccal'la ilgili olarak konuşuyordun. O çok tuhaf görünüşlü olacak diyordun. Bu da yanlıştı. Çünkü Deccal bir birey değildir. Deccal bir milletle ilgilidir. Bu millet vardır ve biz bu Deccal'ın döneminde yaşamaktayız. Babası, hayret ettim, sen bunları nereden öğrendin dedi. O bana, oğlan, farklı televizyon kanallarını seyrederken bir gün MTV Alman servisini dinlemeye başladım ve bütün bunları ben bu servisten öğrendim. Babası, ben Almanca bilmiyorum dedi babası. Ve onunla tartışarak bunu bana tercüme et diyordum. Bir gün son derece kızgındım ve bu kanalı bir daha seyretme dedi. Fakat baba, kalbimden benim oğlum ne diyorsa onları kabul ettim. Fakat kendi kendime bu cemaatle ilgili olarak araştırma yapmaya başladım. Tesadüfen bir Pakistanlı Ahmedi ile karşılaştı. Onunla tartıştıktan sonra oğlum ne söylemişse hepsinin doğru olduğunu anladım. Allah-u Teala'nın lütfuyla o Ahmediye cemaatine biat etti. Başka bir arkadaşımız Bosna'dan, o buraya Calsa'ya gelmek benim kalbimde çok büyük bir etki yaptı. Bu etkiyle döndüğümde bu etki benimle devam etsin. Başka bir kişi yine Kırgızistan'dan gelmişti. Ben son derece bu Calsa'dan ilginç manzaralar gördüm.
bana büyük bir sevgiyle diyor huzur. Ben bir müddet önce biat etmiştim. Hacca gittim ve abi zemzem getirmiştim. Zemzem suyu getirdim. Zamanın halifesiyle ne zaman karşılaşırsam bunu ona vereceğim dedim. Bu sevgiyi ifade ederek o zemzem suyunu bana verdi. Suriye'den başka bir arkadaşımız şöyle diyor, 2 kişi muhacirlere tebliğ yapıyordu. Onlara İmam Mehdi ile ilgili olarak konuştuğunda son derece kızdım ve şeytanlar İmam Mehdi ile ilgili olarak size konuşmaya gelmişler. Böylece melekler buradan kaçtı. Her neyse ne söylüyorsam onların önünde yanlıştı ve her şey söylediklerime tamamen reddediyorlardı ve ondan sonra mollalara gideceğim dedim. Ondan sonra çok meşhur Arapça kanala telefon ettim ve farklı sorular için onlara telefon ederdim. Birçok kereler telefon ettikten sonra tatmin edici cevap aldım. Ahmediye cemaati ile ilgili olarak sorduğumda siz telefonu kapatın, biz sizi arayacağız dediler. Sonra beni aradılar ve Ahmediye cemaati tamamen kafirdir, onlardan uzak tutun dedi. Biz her gün 3-4 kere aradık bu televizyondan. Ahmediler kafirdir dediler. Ahmediler kafirdir. Cemaatin üyeleriyle karşılaştığımda onlar doğru olduğunu öğrendim. Mollaların söylediği ise aklıma şüphe düşürdü ve internetten kitapları okudum ve gerçek ona açıklandı ve ben Jalsa'ya çağrıldım ve orada farklı insanları ülkelerden geldiğini gördüğümde bu insanların hepsi yanlış mı, ben mi doğruyum diye düşündüm ve ondan sonra kalbim tatmin oldu ve biat ettim. Başka bir Abu Zeydi sahip Nijer'den şöyle diyor, Jalsa'ya gelmeden önce bir Ahmedi değildim. Jalsa beni tamamen değiştirdi. Şimdi herkes Jalsa'ya katılmalıdır. Çünkü bu cemaat gerçek İslamiyet'i, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği İslamiyet'i yaşamaktadır. Biat etmekten gurur duymaktayım ve Ahmediye cemaatine girmiş bulunmaktayım. Bir Bosna'dan bir Ahmedi şöyle diyor, Ahmediyeti kabul etmeden önce ben her türlü günaha katılmıştım. Jalsa'ya geldikten sonra tamamen kalbi huzura kavuşmuş ve İslami olarak hayatını değiştirmişti. Bu atmosferi, Jalsa'nın atmosferini gördükten ve özellikle zamanın halifesinin konuşmalarını dinledikten ve namaz kıldıktan sonra son derece değişiklik hissetti kendinde. Kalbinde büyük bir acıyla doğru yolda kalabilmesi için dua istedi. Bir genç Türk Hamburg'dan Jalsa'ya katıldı. Hamburg'dan ayrıldığında biat etmemişti. Jalsa'ya katıldıktan sonra 3. gün sabahı tam olarak biat etmeye hazır değildi. Biattan önce hazırlanmıştı. Biat esnasında devamlı ve daha sonra da devamlı ağlıyordu ve konuşması mümkün değildi. O bu manzarayı gördükten sonra artık buna tahammül edemezdi. Sanki olağanüstü bir manevi itiş vardı. Başka bir arkadaşı, ben biat etmeyi düşünmüyordum bile buraya gelmeden önce. Buraya geldikten sonra ne kadar sevgi ve saygı var halife için. Bu benim kalbimde çok büyük bir etki bıraktı ve şimdi karar verdim ve bu cemaate girmeye karar verdim. Allah Teala farklı imkanlar koyar bu insanların terbiyesi için, islahı için. Allah Teala'nın lütfuyla 16 ülkeden 67 kişi biat etti. Şimdi kısaca idari meselelerden, idari işlerden bahsedelim. İlk kez bu defa büyük holde emtiye veni ve tercüme kabinleri bulunurdu. Bu
tercüme kabinlerini dışarıya koymalarından dolayı çok gürültü ve şikayetler başladı. İnşallah bu problemi gelecekte de çözümlerler ve not ederler. Bu yolda hanımların tarafında hiçbir şekilde tercüme için hazırlıklar yapılmamıştı. Belki bazıları vardı. Bunun sonucu hanımların birçoğu erkeklerin tarafına geldi. Bu çağda öyle imkanlar vardır ki orada kişi etrafta dolaşırken bile tercüme imkanı olmalıdır. İngiltere'de nerede olursa olsun her taraftan tercümeyi dinleyebilirsiniz. Hatta gezinirken bile ses sisteminde de yankılamalar vardı. Cuma hutbesinde verdiğimde benim sesimin yankısı bana dönüyordu. Onun için benim konuşmamın onlara ulaşıp ulaşmadığını sordum. Bunlar eksikliklerdir sesle ilgili ve tercüme ile ilgili. Burada gayret edilmelidir bu konuları düzeltmek için. Allah Teala'nın lütfuyla 3100 çalışan vardı. Ayrıca Calsa'da yine hanımlar da vardı. Calsa'dan önce vakar-ı amel de yapılmıştı. Günlük olarak 100-150 hudam günlük olarak vakar-ı amel yaptılar ve onlar bütün organizasyonlara da yardım ettiler. Birçokları bana yazdılar ve biz ilk kez vakar-ı amel yaptık ve bizler ne kadar tatmin ve huzur bulduk. Bunu yine yapacağız dediler. Ziyafet departmanı geçmiş yıllara nazaran daha iyi organizasyon yapıldı. Yemekle su beraber olmalıdır dedim. Ne zaman yemek varsa su da orada olmalıdır. İnsanlar gidip su alacaklarına bu olmalıdır. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatıdır. Yemek yerken su yanınızda olsun. Rutinin kalitesi daha iyiydi geçmiş yıllara nazaran. Organizasyonlar da söylediği gibi Langarhane'den ben tattım. Daha iyiydi. Diğer insanların fikirlerine de geldiklerinde onlar daha iyidir dediler. Temizliğin seviyesi de daha iyiydi ve scanning'de de gelişme olmuştu. Allah Teala'nın lütfuyla orada bu nedenle daha iyi organizasyon yapılmıştı. Her neyse kadın, erkek, gençler, kızlar bu calsanın hazırlanmasında hepsi iştirak ettiler. Onlar çok son derece vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirlerinin haklarını yerine getirmek için çalıştılar. Allah Teala daha iyi gelecekte de daha iyi hizmet etmelerine nasip etsin ve Allah Teala samimiyette ve bağlılıkta onları gittikçe ilerletsin inşallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله आज कनाडा, बेल्जियम, आयरलैंड वगैरह कुछ जलसा सालाना हो रहे हैं. Allah Teala bugün Kanada'da, Belçika'da, İrlanda'da calsalar vardır. Bugün başlamaktadır. Allah Teala onlara
Calsayı gerçek ruhla katılmalarını nasip etsin ve calsalar da başarılı olarak neticelensin ve İngiltere İçtima Hudam-ı Ahmedi başlamakta ve Allah Teala gençlere de gerçek bu içtimanın amacını gerçekleştirmelerini nasip etsin. Cemaatin her hadimi üyesi unutmasınlar ki calsanın ve içtimaların amacı Allah Teala'nın rızasını kazanmak, kendini ıslah etmek ve maneviyatta ilerlemek ve bunlara daha fazla dikkat ediniz. وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر